Ya, maju kita si baba belo enda ndai. Ya. Erjimpuh kita, mersomba kita. Hormat pertontong. Ayo. Ia, ko banci kam cider. Jadi man bandu kam kalimbubu kami, enda reh kami anak berundu, Tambar Malem mergana. Sope langa kerna benakenndu i bas abu-abu luju. Perlebe kami nehken kerna kebur belo. Mindo kami man bandu, tah i ja kari salah lepak kami anak berundu enda, seh ko anak beru menteri. Ula mai tama-tama ukurndu, erpedahlah kam kalimbubu kami. Enda enggo kami enggo sikap nandangi kam kalimbubu kami. Ya, apai kam nehken belo ku bas Tarigan ndai, maju kam. Apai kam si man Tarigan ndai? Sekalak man Tarigan, ise ndai ai? Ula salah. Ai, no. Ya, maju terus. Ya, apai denga kam kalimbubu si langa seh kerna kebur belo kami? Enggo me enda seh kerina? Ya, bujur. Hai, aturkenndu, apa? Iya, jadi si hormati kami, kam kerina, kalimbubu kami, Tambar Malem mergana. Kami anak beru Tambar Malem, sentabi kal nandangi kam puang kami. Tarigan mergana, Purba mergana, Karo mergana, la ketadingen puang ni puang Girsang mergana. Ntah la gia sekali bagi ukurndu, anak berundu Tambar Malem mergana, mama. I bas kelawesen mami beru Tarigan. Enggo pas bagi kata si perlebe ndai, i ja gendengna, i je endeken. I bas kelawesen mama, i bas kelawesen mami beru Tarigan. Memang kurang payo, kurang tengteng akapndu, mama impal, mami nina turangku. Saja rikutken peradaten Sinar Gunung enda. Sentabi kal nandangi kam, khususna Tarigan mergana. Terlebih-lebih Ginting mergana, la ketadingen puang Girsang mergana. Bage pe kam kerina kalimbubu kami, si perdemui kalimbubu kami Tambar Malem mergana. Ula ersangkut-sangkut ukur puang kalimbubu. Ula ermorah-morah nandangi mami beru Tarigan. I ja kari seh babahndu erbelas. Je kam kami, kam ersimekah nandangi kalimbubu kami Tambar Malem mergana, Perangin-angin mergana. La ketadingen impal kami beberendu si tadingken mami enda. Enda kari bas kam ngerana, je kari belasken katandu. Kuakapndu ma, enggo dorok si endesken nandangi kalimbubuta. Ya, ai nungkun kami man kam puang kami. Bas si apai nge enda lebe endesken kami ma. Bas kam Tarigan mergana lebe ntah ku puangta. Ai kam ari. Nderbih ngerana kami ras abang seh kenca kami jenda. Labo lit penakit turangndu e. Secara medis akap kami kin pe labo mungkin bagenda. Tapi e si terjadi nina abang. Bagem kuakap, Bang. Adi selama enda idah kami, i ja kekelengenndu nandangi katua enda. Aminna katua i bas kurang gegehna, reh kam ku gugung. Itegu-tegundu kal ia, Bang. Enda enggo lawes, Bang. Bage pe man bandu bebere kami. Tentuna kam lebe merasa kehilangan kal bebere babana. Engkai maka bage ningku? Piga bulan si lewat kerina ermeriah-meriah ka i jenda. Tentuna lit je rencana Dibata si mehuli. Adi kam sungkun bas pusuhndu bebere mamana. Idahna min kari kempuna atendu kempunakku. Tapi enda peraten Dibata. Lit rencana Dibata si terulin asa rencanata, nakku. Jaga kesehatenndu. Kai keperlun bapakndu e sehken. Gelah banci kami mamandu la merasa kehilangan aku. Sabap reh kami ku jenda. Idah kami kuga perbahanen katua enda man kami. E maka bagem, ile. Bagi si ngulah tetap perbahanenndu man kami kalimbubundu. Adi ndube katua enda, adi nandangi kami kalimbubundu, la kal ia nahan-nahan. Lalap kal kami tenahkenna kami nge la sempat. Ula kari lawes katua enda, Bang. Lanai setes kade-kade. Maka man bandu, anak kami, bebere kami Arli. Jaga, jaga kesehatenndu. Kuncina kal adi bas perjabunndu e enggo tambah si man kelengen, enggo melala si man arak-araken, nakku. Mungkin kami pe melala kal idahndu kekurangen kami. Tapi amin bage gia, ntah kai gia si jadi bas kam, ula kam erpagi-pagi neleponi kami. Gelah banci usahaken kami cepat seh anom kai kal gia. Enda me sitik si banci kubelasken. Sehat kam kerina Perangin-angin mergana. Seh kerina sura-surandu. Gelah kami pe kalimbubundu tading gugung. Meriah dingen malem ate kami, aminna pe kakatua enda enggo njumpai perpadanna ras Dibata. Enda me sitik i bas aku, nterem kami jenda. Ya. Perangin-angin, bapaknya si Tarigan ini anak namboruku kandung. Bapak Taringet ini anak namboruku. Jadi ke selanjutnya, borunya itoku diambillah sama ini, mainku lah ini. Memang sengaja supaya jangan lupa gitu kekeluargaan kepada keluarga Tarigan. Jadi supaya sedikit saya ceritakan. Jadi saya ucapkanlah kepada Bapak siapa? Jadi lupa aku. Bapak Jepri, ya. Kami mintalah kepada Bapak Jepri, ya, yang sabarlah ya Bapak Jepri. Ya, Tuhan mungkin lebih sayang kepada Mama si Jepri. Sudah sampai pensiun dia, baru dia dipanggil oleh Yang Kuasa. Itu juga satu, ya, pemberian Tuhan juga. Banyak teman-teman kami guru, belum lagi pensiun sudah dipanggil oleh Tuhan. Tapi ini dia sudah menyelesaikan tugasnya, sudah pensiun, dan sudah juga berkeluarga cucu kami si Mawarni. Ya, jadi Bapak Seti, apa ini, Bapak, sabarlah. Dan begitu juga keluarga kami pesankan, ya, kami minta tolonglah, perhatikanlah ini cucu kami si Mawarni, karena dia sendiri, ya. Abangnya telah dipanggil duluan oleh Tuhan. Jadi kami minta tolong dari keluarga Tarigan supaya memperhatikan cucu kami ini. Kami sangat-sangat minta tolong. Anggaplah si Warni ini anak kamu, anak kampung sendiri. Seperti Bapak si Angel ya, Pak Angel, Mama Angel. Tolonglah diperhatikan. Sama siapa lagi dia mengadu? Memang ada Bapak Jepri, tapi ya kita tahu sendirilah. Kalau yang laki-laki ini tidak seperti perempuan, bukan seperti emak-emak. Ya, jadi kami berdoa kepada Tuhan, semoga arwahnya Mama si Jepri ini diterima di sisi Tuhan, dan kemudian hari si Mawarni, jagalah Bapak ya, Inang ya. Baiklah sama Bapak, supaya Bapak sehat, supaya Bapak jangan sakit, ya Inang ya. Ya, supaya kau juga nanti diberkati Tuhan bersama cucu kami laki-laki. Perhatikanlah Bapak ya, Nang ya. Dan begitu juga semua keluarga, perhatikanlah cucu kami ini. Kami titipkanlah si Mawar ini kepada kalian semua keluarga di sini, karena dia masih keluarga muda. Masih boleh dikatakan masih muda sekali lah. Jadi perlu bimbingan, perlu perhatian. Ya, semoga juga Tuhan memberi Mawarni kesehatan ya, cucu ya. Untuk kakak Mama Jepri, selamat jalan, Kak. Seh kam ku Dibata Bapa. Totokenndu kami, kalimbubundu, sehat-sehat kami jenda. Bage pe man bebere kami Arni dan bebere kami si dilaki, sehat kam duana, anakku. Jaga kesehatanndu, apalagi kam lagi dalam keadaan sehat, mudah-mudahan sampai melahirkan kam sehat. Tetap jaga dan perhatikan Bapak, karena apapun ceritanya, begitu berat pun kam kehilangan mama, tapi tetap lebih berat turangku ini kehilangan istri. Dia sudah kehilangan pasangan hidupnya. Jadi untuk bebere kami duana, tetap jagandu kesehatanndu, tetap perhatikanndu Bapak, gelah ula ia pagi merasa dirinya sendiri. Bage pe man kam keluarga besar Bangun mergana, sehat ras mejuah-juah kam kerina, bujur. La ketadingen Tambar Malem mergana pe sehat. Ras impal kami beru Tambar Malem ras senina kami. Ula ermorah-morah mami beru Tarigan. Bage pe kam kalimbubu kami Ginting mergana ula ermorah-morah. Bagem turang Tarigan mergana. Mulih gia kam kari ku Sukanalu turang. Ula metulih. Nandangi aku, turangndu bage nindu kakak rupa mami beru Tarigan. Jenari sehat mama tengah e, ras impal kami beru Tambar Malem e. La ketadingen beru Silalahi, sehat kerina tadingkenndu mami beru Tarigan. Kata kai nari nge si kubelasken nandangi puang e mami beru Tarigan. Bage mama impal, bage mami nina turangku. I ja i bas lawes mami beru Tarigan e. Tading me mama Tambar Malem mergana. Ersada kal pagi arihndu ngakap ia kerina. Bage me i bas kami anak beru erbelas. Dalan ketua. Ula tena ukurndu. Kerna la beluh turang pe. Saka corona ateku. Mungkin bebereku e pe la kutandai ateku. Lanai kal aku beluh ngataken. Selamat jalan, Kakak. Sehat-sehat si kai tadingkenndu. Sehat bebere kami. Lanai si sakit-sakit. Bujur melala. Ya, ai seh kam ku rumah Bapa i Surga. Sehat-sehat kami tadingkenndu kerina. Bage pe man kam silih i ja i bas kelawesen turang beru Tarigan, tuhu-tuhu kam mberat kal akapndu. Jadi enda kerina silih, labo kam ngentasi ertade ceda, ikut kita kerina ertade ceda. E maka gelah kam pe lampas terapul, ula kam kari terlolah-lolah, e maka man kam bere-bere kami, ula kam usur lupa arih-arih ras bapakndu, aminna kam pe erdahin duana, i ja ula kam usur lupa, la pe kam rumah ras teleponindu ia, gelah ia pe ula usur terlolah-lolah sisada i rumah. E maka bagem silih kami kerina kalimbubundu Tarigan mergana si ngalo perkempun rikut erceda ate. Nterem kami jenda kataku enda kata tambahen, tambahindu sitik. Mejalah ia ka anu lewati silih ena ndai ka ia, labo ena waktu bisu tangkap. Jadi, bani lae nami, lae, memang peristiwa sangat berat. Apalagi idah nami betapa sadokah nari on pe nasiam rup do, mesera do lalap. Ape sonari botoh kita, botohon malobe menadingkon ita. Jadi jai le sabar ma ham, gogoh ma ham mertonggo. Lani be Tuhan do pengalopanta. Ape keluh kesahta, be Tuhan ma ham mengadu. Jadi sonai malobe hatangku belan. Jadi hubani panagolan nami arni pakon asomanni. Nang kalian harus ya perhatikan Bapak. Kalau selama ini memang kalian baik memperhatikan, tapi ini lebih lagi. Jangan biarkan dia bersedih sendirian di rumah. Kontrol kalianlah, perhatikanlah dia macam mana apanya makannya. Tegur sapa kalian. Saya rasa dia bukan membutuhkan uang, tapi tegur sapa kalian udah lebih cukup dari segalanya. Jadi itulah harapan kami sebagai mama untuk kalian berdua. Tegur dua, ingatkan, "Pak, udah makan?" Sapa, tegurlah terus dia. Jadi itulah untuk kalian inang ya. Jadi ubani lae nami, sanina ni Leon, pakon boto nami haganupan, sonai homa panagolan nami, Tamrin, pakon Abdi, pakon Jopta. Nasiam pe sonai male. Ingat man nasiam bele on. Memang sadokah ni on pe dear do tong nasiam, tapi on pe lebih ama, alani ia dalam keadaan duka, berduka do tumang, susah. Alani ja ma lang pasanganna rup tong sadokah nari on, ma parlobe manadkon. Jadi John, harapan nami lebih aha ma nasiam untuk memperhatikon lae nami on. Jadi sonai ma panogolan nami, terlebih si Abdi John. Pakon haganupan si Tamrin, si Jopta, siam pe pa lebih umama perhatian hubani Bapa Tongah on, ase ulang songon nangkan hata nangkan ai. Sise ma tong nasiam hubani. Jadi, au pe hatangkon hata si tambahan da pe alani John da pe abang nami Barus mergana. Deba. Kalak Barus enda impal nande kal. Jadi e maka kucinder i jenda, sebab Barus mergana si mada dareh Perangin-angin e impal nande kal. Gelah nggo tehndu gelah kari gua maka Ginting aja tedas atendu. Jadi, bagem bujur, jadi, silih kami Perangin-angin mergana, i je begi kami berita kerna turang beru Tarigan enggo ngadep ku Dibata. Sengget kal kami. Kuga maka enggo bage jadi ate kami. Jadi, sedekah enda pe memang turang enda enggo lit sakitna. Jadi i bas si e silih kami, sabar kam. Ula lit besukurndu amin ndai bagenda min iban, tah lau bage, amin bagenda iban, tah lau bage aten, ula nari kam bage. Enggo me bage padan si enggo ibereken Dibata man turang enda. Jadi sabar kam silih, man bebere kami si Mawar ni, ras bebere kami kila ternen kena nandangi silih enda. Kena nari nge pengeligin ukur silih kami enda. Jadi ternen kena rusur. Ola kena lupa ngenen silih enda. Jadi, bage pe kam duana sabar kam i bas kelawesen nandeta, ya. Ertotolah ku Dibata, gelah nandeta enda seh ia ku rumah Bapa i Surga. Ku je dah, ku je. Iya. Oh. Apai beras ndai, beras piher. Dis jenda bas tergelar kalimbubu tua man kam kerina sukut Perangin mergana, la kam ngenca si rate morah i bas lawes turang kami nadingken kita kerina. E maka man kam, silih Bapa Jepri, bage pe kam bebere kami, i bas enggo lawes turang kami ngadep ku Tuhan. Sabar-sabarindu rukur. Sehat-sehat kam silih. Bere-bere kami pe bage. Megatilah usur uga kin makana senang silih bapandu enda bage usur bagi ibahanndu. Adi gundari seh ia piga-piga wari pagi mungkin silih Bapa Jepri enda lalap nge pagi teriluh. E maka man kam bebere kami, terbeluh kam usur menghibur silih enda. E maka bage silih Bapa Jepri, ntah gua gia akapndu kari kekurangen kami i bas kalimbubu tua, kalimbubu bengkila. Ola tambah-tambah ukurndu, la gia kami nterem jenda, enggo me kami reh kari ku jenda. Maka ola sangkut ukurndu, ipepedengken turang kami beru Tarigan, kam pe sehat kam. Jadi enda enggo kataku man bandu silih, bage pe kam kerina silih kami, bage pe bebere kami Tambar Malem. La gedang aku ngerana, katangku enda kata tambahen, nterem kam enda si tedis, peganci kami erbelas, bujur. Tarigan ai man nahombani Bapa Tamrin, salpu ai holi, Karo mergana, arah Bapa Angel, salpu ai hubani. Ijon hanami huma mangatahon ihut do marpusok ni uhur bani parujung ni goluh bibi nami on. Selamat jalan ma bamu bibi hu rumah Tuhanta na i Surga. Hubani kela age pe adek nami, sabar ma nasiam, martonggo nasiam hubani Tuhan, andohar iapoh Tuhan nasiam, na laho dalani paruntolan on. Sona sehat huma nasiam itadikkon bibi on, lambin sadana huma pararihan nasiam. Tarima kasih, tambahi ya seman nami. Sanai be baba Jopta. Jopta, sanai Tamrin gati de bah. Merhubungen ku Leon. Terima kasih, Mak. Iya, jadi bani nasiam. Jadi hanami ijon tondong mangihut humbani niombah, hanami perlobe-lobe mersitabi. Halani au pas mersahap koma. Halani anggo nasiam, anggo tikki pesta malas ni uhur, boru do tong au ibaen nasiam. Jadi halani on ibagas na marpusok ni uhur, halani adong i rumah nasiam boru nami, ai ma boru Purba Pakpak, mamak si Putri. Jadi ai do ase jongjong hanami ijon, idilo kaha on. Jadi sonai ma lobe persitabianku bani nasiam. Jadi hanami marsahap ijon, iondoskon hanami hubani nasiam, boto nami, eda nami haganupan. I pudi ni eda on ase jenges ma pararihan nasiam tene, botoh da? Ya, saling mangisi ma nasiam bani na hurang. Anggo dong na bagali paetek, anggo dong na etek ipados marsipadosan uhur. Jadi aha pe arihoken nasiam ibagas sada ni uhur, ibagas ipasu-pasu ni Tuhan. Jadi hanami lang pak marsahap mamodahi nasiam, tapi hubani boru nami ibaen hanami do podah otik. Jadi hubam, o, Mamak Putri, hanami ijon mewakili kaha da baya, jongjong hanami ijon anggo hubam pak do hanami marpodah. Jadi podah nami hubam baya. On ma i pudi ni eda on, simatuamu kan. Itei ho da baya hu rumah ni boto on. Halani sembuh do tumang da baya panadingkon ni eda on. Tonggor borumu si Mawar. Itei ho hubani si Mawar on, age boto nami, Bapak si Putri da, Bapak Putri, paruhurhon nasiam si Mawar on. Ulang lasei nasiam. Aha ibagas uhurni maningon pandei nasiam mambuat uhurni, tene. Ai dasa podah nami hubani nasiam. Jadi, hubani adekku, Mawar, Mawar, jangan berlarut-larut nangis ya, Nang. Berdoalah. Semua ini apa yang kita terima itu adalah kehendak Tuhan. Kami percaya, bibi percaya samamu. Kau akan bisa menghibur dirimu supaya jangan terus bersedih. Ya, Nang, ya? Malas ni uhurta tene, boi sehat-sehat kita i jon haganupan i bas pusok ni uhur. Jadi hanami otik sipersinggatku bani nasiam, lae nami uana sonage nasiam nomor sanina. Agi panogolan nami pe si ise do anak ni Terus, boru ni Terus, istri ni Terus, Lisbeth, age Mama Lisbeth. Ya, malas uhur tong tene kubani panogolan nami Mama Lisbeth, khusus ni ia anggo la usabah kam beru, atak dong ipetok kam ikan, tak aha pe ai, lanjar bai nama indahan huma, ase singgah kam rumah ni si uana. Bere ham, ase mangan ia huma, malas tebang uhurna enda beru, ai ma, malas ni uhur nami ma, sai takat tigan-tigan pe, anggo dong ipetok kam ikan tak aha ma ai, boban ham, ruhkon hubani lae si uana. Sada ma tong penriahen nasiam huma nomor sanina, age hubani lae nami si uana. Ham lae sabar ma ham bani haganupan on, ai ma i bagas holong ni Tuhan. Harus do jalani hita on haganup, lang dong na lang, harus dalani hita do soal parujung nggeluh. Bangku bere ban mak tuai. Gaduh ni kula ma homo. Musik nanti bilang ya, kalau udah pegal kaki berjongkong. Kebetulan jenda kami kalimbubundu arah Duren Tinggung nari. Duren Tinggung emkaken STM Hulu. Jadi kalimbubundu enda dat berita erbinai. Erbinai denga dat berita jam-jam 10 berngin. Jadi pagi-pagi ndai lampas kami kuta nari, langsung ku Bangun Purba, ai maka ku jenda. Jadi i bas keren kami, anak beru kami, kami kalimbubundu mungkin agak terlambat reh, perbanken masalah jarak. Jadi berita pe si seh ku kuta, kuidah jenda tedis turang kami, enggo agak miskomunikasi. Sak seh kuta turang kami beru Saragih nge nina Dilo Dibata, labo beru Tarigan. Jadi i jenda panjang umurna beru Saragih. Jadi em me seh ku kuta. Bage pe silih kami, silih uana. Emkaken silih kami, anak beru kami. Adi turang memang teh kami nge enggo ndekah sakit. Babandu ku rumah sakit. Sewaktu bere-bere kami pe gelarna erjabu atau nerehken bana, reh kang kalimbubundu. Idah kami nge sakit turang ah ndai. Jadi bage nge silih. Sabar kam. Sadah kam enda enggo me enda seh kuakap perjanjienna maka enggo itadingkenna kita. I bas lebe-lebe Dibata, la banci itunda-tunda. Endam sada rahasia i bas lebe-lebe Dibata. La sieteh katawari kita legina. Baik ia nguda denga, baik ia enggo metua, labo sieteh. Jadi, kam pe sabar, ngalo-ngalosa si pemere Dibata. Enda kerina, adi serahkenndu nge enda man Dibata, kam gelarna banci nge lit ketenangen. Jadi gelarna, bagi ka pe bagi bere-bere kami, misalna, Kam pe terbeluhlah. Arti terbeluh, kam nari nge enda sekalak-sekalak. Memang kita keluarga besar, ma begandu. Jadi, tapi dah kam adi si ngalami langsung kam nge enda sekalak. Baik pe lit seninandu silih, lit turang bagi kaka kontan, enda dah kam enda hanya i bas kekeluargaan, tapi dah kam langsung si ngalami kam nge enda sekalak. Adi enggo kam sekalak nina, serahkenndu man Dibata, gelah kam itolongna, gelah kam ibantuna. Ning kami man bandu kalimbubu kami, Tarigan mergana, Sembiring mergana, Ginting mergana, tah merga siapai pe kam labo erndobah, kalimbubu kami, sada jabu, kalimbubu kami, kalimbubu anak kami, bage pe kalimbubu kempu kami. La tergelari kami sada persada mergandu, hanya saja sering kami dah kami kalimbubu kami. I bas kerina pedah-pedahndu man kami, khususna man agi kami ras anak kami, kela kami, kami hanya mengataken bujur man bandu kerina i bas pedah-pedahndu. Mbera-mbera, lampas terapul agi kami enda, anak kami enda, kaila kami enda, bage pe ras kami. Sa kami pe gelarna berdukacita nge enda. I bas kerehenndu e kerina kalimbubu, labo terkataken kami mbue cakap, hanya saja, ya, mbue bujur ning kami. Tah sirang mulih pe kari kita jenda nari kalimbubu, sehat-sehat kam bas perdalanen. Mbue bujur ning kami, Tuhan si masu-masu. Puji Tuhan, Tuhan beserta kita. E maka sada persada acaranta wari enda enggo ka banci erdalan alu mehuli. Kerina keluarga sangkep geluh bage pe teman meriah, ertoto kerina man Dibata, gelah kam kekelengen kami keluarga besar Perangin-angin banci tetap megegeh, sehat mejuah-juah, dingen lampas ka pe terapul. E maka kami pe i bas paksa enda, teman-temanndu i bas gereja nari, keluarga besar GBKP Runggun Mabar, ngataken turut berduka cita man bandu kekelengen kami. Asa ukur ras gegeh kami lit, tetap nge kami hadir guna nemani kam i bas situasi kita berduka enda. Namun i bas kurang ras lebihna akapndu, perbahanen kami kerina teman-temanndu arah gerejanta GBKP Runggun Mabar enda, kami pe ersentabi man bandu. Ngarap kal kami maka kam kekelengen kami tetap sehat mejuah-juah, megegeh dingen paguh. Dingen perdalan kegeluhen ku lebe wari enda pe, tetaplah kam pagi ngasup ndalanisa. Saja gegehta labo lit, Dibata nge ngenca penalamenta. E maka ula kal kam pagi lupa ertoto. Janah adi kami pe ngarapken, maka hadirlah kam pagi i bas kegiatan gerejanta. Gelah banci arah setiap pertemuan si ilakuken kita, banci kita saling menguatkan, saling mendoakan sada ras si debanna. E maka, i bas paksa enda, kami pe la lupa ertoto man Dibata. Tuhanlah si mereken pengapul si tuhu-tuhu man kam, keluarga si itadingken nande beru Tarigan enda. Pengapul si rehna i bas Dibata nari e lebihen kal gegehna asangken pengapul si ibereken manusia i bas doni enda. Man kam pe anak kekelengen kami, Arni, seh i bas paksa enda pe kam tetap megegeh. Enda pe sikataken bujur man Tuhan. Ku pudi wari enda pe sehat mejuah-juahlah kam tetap, nakku. Sebab i bas paksa enda, la hanya jabundu, tapi bapanta pe harus ka nge tole iperdiatekenndu. Amin pe mungkin kam tading i bas rumahndu. E maka ula lupa, sungkunlah rusur kabar orang tuanta enda, asa ngasupndu dampingi ka, gelah banci radu-radu megegeh, nakku. I ja kam pagi seh paksana natang tuah ku rumah sakit, Dibata ka pagi ngelayasisa kerina. Subuk kerna dana si perlukenndu, bage pe kerna proses medis si ialokenndu, Tuhan kari si ngkuhisa, seh maka la lit si kurang em toto ras pengarapenta. Megegeh dingen paguh, bage kin paksana kita genduari. Memang geluh enda erpaksa-paksa. La banci sipilih apai ateta, e kakaken, sebab Dibata si mada kegeluhen. Adi enda genduari sikapkenna, tentu genduari me paksana ka kam latihan i bas si e. Nyatakan kepada dunia bahwa kam bisa. Nyatakan kepada dunia bahwa kam sanggup njalanisa. E maka pindo rusur gegeh man Dibata, gelah kam pe ngasup untuk ndalani kegeluhenndu ku lebe wari enda. Em toto ras pengarapen kami, teman-temanndu i bas gereja GBKP Mabar enda. I bas lebih ras kurangna, Dibata ka kari si ngkuhisa i bas pusuhndu, gelah megegeh dingen paguh kam. Bagendam toto ras pengarapen kami pe, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Ngatakenca mbue bujur ngenca teh kami, bas kerina kata-kata sepatah dua arah kam nari, gelarna kata-kata penghiburan, bujur ning kami, e ka ngenca banci peseh kami man bandu, Tuhan si masu-masu. Tapi ate kami, ula kam mulih ka, gelarna acarandu enggo dung pe. Sak kam kari gelarna erbansa acara gereja, kami lawah ka kami. Maka timaindulah gelarna giliran ka kari jam 4 lebih kurang, maka je ka kam kari beracara. Jadi pada saat si enda kami ngatakenca bujur mbue terima kasih. Endam ka uis dagangen, perdakan ras parhobas. Selamat jalan kam seh ku Bapa Surga. Bujur ras mejuah-juah. Iya. Khususna silih Bapa Jepri, kami enda mewakili Bapa si Kuta, bage pe STM Kuta. Man bandu Bapa Jepri, tabah kam ya silih. Turang enda enggo seh tegunna, enggo seh Bapa Surga. Man bandu, permen kami Mawar, tabah ya me. Agi enggo lawes nande nadingken kita, ula kitik ukurndu. Enggo seh tegunna Bapa Surga. Gelah kam pe sehat, arenda ku lebe. Pernen Bapa ya me. Bage pe karo-karo. Nen anak kami enda, Pa? Pernen mama. Agia mama kari tah ndauh pe kam arah rumah nari, sering-sering kam telepon mama. La mehangke telepon mama. Ja kam ma, enggo man. Ia sekalak nari rumah. Jadi man bandu turang kami beru Tarigan. Selamat jalan ka, seh kami surga ras Bapa. Kami endam Bapa Parhobas ngataken selamat jalan man bandu, seh kam bas surga. Si hobasken kami ndai, buena erminak-minak 175 kilogram. Lit nge tadingken ndai tutur sakalan, cukup nge kari untuk si paet-paet. I ja ndai kekurangan kami i bas pelayanan, bage perhobas, ula tama-tama ukurndu, terjeng bage ngenca dat kami, malas murna siam haganupan. Sonai pe boru ni Perangin-angin on. Terima kasih me bena siam, bage pe kalimbubu Perangin-angin, bujur ras mejuah-juah. Terima kasih. Ben nami inang perdahan, perlebe ma ton hita terima kasih bani Tuhan. Halani boi doh ita sehat bani panorang sadari on, nalaho mangadop-adop jenajah ni amboru on. Jadi terlebih bani Makela, sehat kam Makela, ulang sai tangis kam, tangis marbuni-buni Makela. Tangis marpangarapan ma ham da Makela, ondoskon ham ma haganupan bani Tuhan, ase sehat kam. Jadi sonai bani adik nami Mawar, sehat-sehat ya, Dek, jangan banyak pikiran, biar sehat dari sini ke depannya ya, Nang, ya. Sering tanya Bapak, kesehatan Bapak, apa udah makan ataupun belum makan, sering ditelepon ya, Nang. Jadi bani bibi nami, selamat jalan, Bibi. Sehat Makela itadingkon ham. Ulang be lalap gap maruhuri, ase sehat ma tongon Makela on itadingkon ham. Sonai ge hanami haganup segala parhobas, sehat ma homa hanami. Inang perdahan 95 kilo. Jadi sonai depe na boi idahan hanami, na hurang pe ai, na makurangi naborit ma ai, anggo lobih pe malobihi pasarian ma ai. Sonai ma, terima kasih ma. Enggo banci kam surut. Tanda putih ni uhur nami, paberhaton ham rumah ni Bapa. Langa. Sehat. Hei, maju kam ya. Haganupan tondong nami. Sonai ge ras si anak nami, parumaen nami. Sehat si dia, sehat rumah nami haganupan. Ini kain putih kami, Mak Tengah. Selamat jalan ke rumah Bapa di surga. Sehat-sehat kami kam tinggalkan ya, Mak Tengah. Maafkan semua salah-salah kami selama ini sama kam. Bagatina siam na mengontosken kain putih. Eda, sebentar eda. Selamat jalan. Seh kam ku ingan si isekapken Tuhan man bandu. Sehat-sehat kami tadingkenndu dada. Manang kain putih nami, putih ma tongon uhur kam menadingken hanami haganupan. Sehat nami haganupan danang, selamat jalan lembahmu. Ini Mami, kain putih kami, sehat-sehat kami tinggalkan Mami, begitu juga dengan Mama. Kaina pe agi-agingku kerina, turangku ras edangku kerina la rumbahan, kuidah ersada kal ari kena. Enggo meriah kal ukurku. Raja ina kudas pe memang si enggo menai pe min. Kaina la enggo rubah-rubah. Tapi Raja ina kudas, erjilena me perarihen kaina. Bage pe nandangi si wana. Ai me pengarapenku man bandu pe da. Enggo malem kal ukurku, Kaka. Enggo kudahi si Jepri ndai ras kaka tua ndai, bage berido. Galau aku edaku. Terbeluh kam kerina da, nandangi turangndu e. Bage berido, aduh. Ai, enggo malem kal ukurku, Kaka. Enggo jumpa ku ras katuandu ndai kerina ras Jepri ndai. Sehat-sehat kerina da, terutama si Ardi. Ula lit gendala raja ena kari kurasa i me penginduanku ena. Enggo malem kal ukurndu nadingken kami. Oi, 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 oi. I jenda, nande beru Karo, Bapa Tambar Malem mergana, enggo malem atendu. Sebab katua pe enggo ras kam, jadi lit ras kam ka nande beru Tarigan enda pe. E maka bagem turang, ersada kerna arihndu, memang kuidah pe ersada nge arihndu kerina, bage kam pe ras nande eda kami kerina. Gelah banci turang jenda nari ku lebe wari enda, reh malemna ateta kerina itadingken nande beru Tarigan enda. Bage kam pe permen kami, ras anak kami. Sehat kam, nakku. Keleng atendu ngenen mamandu, la ngadi kami, nakku, kedohen kita. Adi ulih-ulihi kami pe ningen enggo me kata bual nari nge ngenca. Tapi bage kam pe turang si tengah, perdua-dua ukurndu turang. Erpengendeslah kam man Tuhan, sebab kami selaku manusia. Adi endeskenndu pe man kami turang, sebab kami pe baban kami menam-menam, ntah beraten kang kari bage kami. E maka adi kita siapul-apulen turang, labo kita ngasup. E maka erpengendes sajalah kita man Tuhan, Ia ngenca ngasup ngapuli kita kerina. Bage kam pe katua nande Lisbet, ersabang. Enggo me akapndu si latihna kakatua, sebab nterem turang teman kepkepenndu, nterem permenta. E maka kam pe perdua-dualah ukurndu, teman senina, bage kam pe bang. Sehat kam ku lebe wari enda. Bage kam pe permen kami kerina. Sehat kam kerina. Sebab kami sumpama i jenda pe ningen kam pe kari mberat kang ukurndu. E maka sehatlah kam kerina kari tadingken kami. Sumpama mulih pe kami kari turang si tengah, meriahlah ukurndu. Bage kam pe kerina ndeda kami, meriahlah ukurndu. Sebab enggo metehndu si tuhuna la pe kuturiken kerna kita bas nggeluh bas doni enda, enggo metehndu si tuhuna. E maka sehat kam kerina, cawir kam kerina metua man penggurun kami. Berkati kita kerina, ndeher kita rejekita kerina. Bujur ras mejuah-juah, aku pe sibarem ngerana. Bujur. Aku lo beluh ngapuli kam, Tonga. Enggo melala nde pedah-pedah. Sehat-sehat kam, megegeh. Pedas kam pagi reh ku gereja, gelah pedas kam terapul. Sebab Tuhan ngenca si banci si ngapuli kita. Jadi aku pe sitik ngerana man anak kami, tah pe si baginda ras anak kami Arni, kam pun tetap kuat ya me. Lo lalap kita ernande. Jabas ras meriah ukurku te, jika nge laus nadingken kita. Padahal baru bulan 5 ndai denga sehat kal nge ia. Agi uga ban enda enggo peraten Dibata. Sebab gegehta kerina si lit man banta, ras pe kesahta e Tuhan punana, jadi serahken kerina man Tuhan. Jadi pemindon kami tetap andalken Tuhan ersada arisndu i bas ngerawat bapa, i bas kesehatenna, tah pe perpanna. Jadi enda ngenca pemindon kami, sehat-sehat kam kerina permen anak kami pe ras Tonga. Aku pe la beluh gedang ngerana, sibarem bujur. Aku ngerana sitik man bandu, Bapa Tengah. Adi sedekah wari enda, kam tetap setia nge nemani Nande Tengah enda. Adi mbarenda banci denga nge Nande Tengah erdalan, kusuka alu pe lit kerja-kerja erkereta nge kam ras Nande Tengah enda duana. Jadi, kuidah sanga mulih arah rumah sakit ngandung kal kam. Terdaram-daram me kari bapangku e. Sebabna, adi la dung dahinna ngurusi Nande Tengah enda la banci aku kede, ntah ndahi kerja-kerja ateku. Jadi, i bas wari si sendah Bapa Tengah, enggo dung dahinndu, nami-nami nande kami enda. Jadi, ku lebe wari, ras sehatna me kam. Ula bagi si mbarenda nari, kai pe lit si bas ukurndu, ula kam sinik Bapa Tengah. Ngata kam, ntah lewat pe aku arah rumah diloken saja pe banci nge. Memang si kueteh, ertelepon si Kristo mindo kursi roda man kempundu. Kata bibi, minjam kursi roda sama tigan, Mak. "Kenapa rupanya Tigan sakit?" ningku. Nggak bisa lagi Tigan jalan, mau duduk dia di luar. Jadi daruh-daruhken kursi roda ndai ngate. Ertelopan me si Arni, "Mama nggak ada lagi, Kak," nina. Jadi bas si e sabar kam, megegeh ertoto. Adi sanga sehat nande tengah, rajin nge kam kuidah mabaya ku gereja. Enda adi banci pemindoanku, reh rajinna me kam bapa tengah, amin pe enggo tading kam sekalak. Lima bapangku si kueteh. Sorandu denga pernah kubegi ras bulang todo rende. Rende kam kedai mona kubegi. Tapi mungkin barenda la rimang-rimangindu kai lagundu ah. Tapi gundari kurimang-rimangi, pas nge rendendu ah, ntah pe lagundu ah. La pernah kubegi kam rende bapa tengah. Mulih aku arah Sabah. Kayaknya Bulang yang nyanyi itu, Mak, nina. Mejile kal kubegi sorandu, Bulang. I bas lagundu ah, bagenda me nindu ngerendekensa. Adi nggeluh kita pertibi enda, ermaga-maga kerina perbebenta. Amin mbelang gia ribalas kena, suit kuakap sitik bas aku enda. Geluh enda banci dalani saja. Ula si baba ukur gulut segedang warina. Padan pengindo nge ndube si nuratkenca. Erpengendes la usur kita man bana. Ah, mesti kubegi kam rende bapa tengah. Jadi gundari, tetap kam ukurndu. Ertoto man Tuhan bapa tengah. Adi dahinndu enggo dung. Jadi buat adeku Arni, sehat-sehat kam. Selama ini memang dibandingkan adik-adikku yang lain, kam kurang berbicara dan kurang ramah bagi sama kami, sama pun kakak-kakak kam dulu. Dari sini ke depan, permintaan kakak entah ada pun yang di dalam hatindu yang nggak tahu kam, tanya kakak ya, Dek. Tanya bibi, kan bisa kita saling sharing. Jadi bisa kakak, jangan dari orang lain kakak dulu tahu. Itulah permintaan kakak. Jadi selama berumah tangga kam sama Agi, kutanya nyari itu, kami njayau dulu, Kak, biar kami rasakan sakit, kam bilang. Jadi kalau bisa permintaan kakak, ya, nanti pulanglah kalian ke rumah bapak, bisa dibicarakan itu baik-baik, biar ada kawan bapak juga, biar dia pun nggak selalu mengingat-ingat lagi kenangan di rumah itu sama mama. Jadi man bandu Tigan, sehat-sehat kami tadingkenndu. Enggo solah kam ku rumah Dibata, totokenndu kami Tigan. Nandeku, si la pernah merawa. Asal reh kami mulih ngusur lagundu, Nande. Di sini aku Mak Tengah. Selamat jalan ya, Mak Tengah. Sehat kami kam tinggalkan. Penyesalanku terakhir kam pigi, ditelepon mama aku. "Me, tengok dulu ke rumah Mak Tengahmu, pingsan dia katanya," kata. Jadi kubilang sama mama, "Kayak manalah aku kalau nengok lagi sama anakku yang kecil kayak gini, Mak? Apa yang bisa kukerjakan di sana ya, Mak?" Kubilang. "Tapi tunggulah, kutelepon dulu kelamu." Kutelepon kelamu, Mak Tengah. Didatanginya ke rumah. Itulah dibilangnya, "Siapkanlah mobil, Mak. Panaskan," kata, "biar kubawa ke rumah sakit karena nggak ada orang di sana," katanya. Setelah dibawa kam sama orang bapak karena jumpa tengah jalan, nggak lama kemudian telepon tongah Angel. "Me, ke rumahlah kalian ya, Nang. Bersihkan rumah itu, nggak ada lagi mak tengahndu," katanya. Kayak terasa lama kali lah kurasa yang nelepon tadi ya, Mak Tengah. Sampai terlambat kurasa rasanya kami tu nelepon, datang ke rumah kam tu bawa kam ke rumah sakit. Tapi karena kita orang percaya, Mak Tengah, mungkin itulah untuk yang kami kenang di terakhir-terakhirnya kam pergi dari kami. Jadi kami mohon maaf, Mak Tengah, untuk kekurangan kami itu. Sehat-sehatlah kami semua kam tinggalkan. Untuk Pak Tengah kami pun, jangan kam terus sedih, Pak Tengah. Banyak kam berdoa, jaga kesehatan kam. Karena Mak Tengah ini udah senang dia jumpa sama adik kami di sana. Sama bapak tua, Bolang, sama Nini semuanya. Jadi tinggal kita lah yang berziarah di dunia ini, Pak Tengah. Tetap harus ikhlas, sabar, banyak berdoa ya, Pak Tengah. Hata nami, boru i rumah nasiam. Memang kemungkinan bahat do horja nami na hurang idah nasiam. Maklum ma nasiam mangidah hanami boru on, ai dope na boi ihorjahon hanami. Jadi hatangku pe adong do otik poda. Ulang lalap kam pusok uhur kam poda. Huboto do ham, satahun aku adong do i rumahmu membuka kolam. Poda nggak pernah cerita, lang ongga ham bercerita apapun masalah poda. Nggak pernah cerita poda. Jadi on poda, bahat do sin nasiam bapa nami na ijon. Ceritalah poda. Sonai huma, Be Arni, kayak kata Kak Esti tadi. Dengar kau kan, Ni? Jadi, kembalilah ke rumah orang bapak lagi kau, Dek. Ya. Nggak ada kawan bapak di rumah lagi nanti. Terus dia berpikir sama mama ini. Ya, kaulah penghibur bapak mulai hari ini sampai seterusnya, ya. Sehat kau. Jadi humbani bapa nami ganupkon inang nami pe na adong na ijon, tetap ma sada ma nasiam haganupan manghibur poda on. Ase ulang lalap namin pusok uhur ni poda on. Ai dasa harapan nami humbani nasiam inang nami pakon bapa nami na ijon. Sonai homa boto nami pakon eda nami haganup. Sise ma nasiam humbani bapa nami on. Sonai ma. Terima kasih. Pertama, buat mama kami, jaga kesehatanndu ma, jangan terlalu bersedih, kiranya bersedihlah seperti kita orang yang percaya dan beriman, biarlah dengan bertambah hari, berangsur-angsur hari, kesedihan itu dapat berkurang. Dan memang di antara semua mama kami, mamalah yang paling pendiam, seperti itu. Kurang banyak berbicara. Terkadang kalau kita terlalu pendiam, terlalu tidak banyak bicara, semua terlalu kita pikirkan, terlalu bersedih. Mula kiranya mama bisa sharing-sharing sama mama yang lain, begitu juga dengan abang, tentang apa yang mama rasakan, sehingga kesedihan itu dapat berkurang. Seperti orang yang percaya kepada Tuhan, janji mami ini kepada Tuhan memang sudah digenapi. Dan kita sebagai manusia tidak bisa untuk mengingkarinya walaupun satu detik, begitu. Begitu juga buat adik kami, Warni, seperti yang dibilang oleh kakak-kakak tadi, Kak Esti, begitu juga dengan Kak Mega. Seperti itu juga yang kakak rasakan. Memang kemarin kan pengen jayo itu ya. Nah, seperti itu. Tapi memang pada saat ini itu situasinya sudah berbeda. keinginan kami kalau bisa, adik tinggallah dengan mama, biar perasaan sedih mama itu bisa berangsur-angsur menghilang. Karena kalau kita sendiri saja, otomatis pasti kita sedih. Nah, seperti itu. Dan buat adik juga nantinya proses persalinannya berjalan dengan lancar ya. Ya, kita doakan. Gitu juga buat mami kami. Selamat jalan, Mami. Sehat-sehat kami Mami tinggalkan. Buat anak beru semua, kami sebagai anak beru menteri mengucapkan terima kasih karena sudah membantu kami di dalam proses dungi adat mami kami, di mana sudah membantu semuanya. Hanya doa yang bisa kami panjatkan buat Tuhan, kiranya Tuhan memberikan kesehatan dan rezeki yang berkelimpahan. Terima kasih. Reh kam ku Medan, nakku, nindu rusur bangku, Bik Tua. Uai, Bik Tua, erjanji-janji kal kami lalap. Muat kami ku jenda, Bik Tua, enda enggo kam kal ertenah ndai tinganku. Enggo malem kerina si mesuindu ndai, Bik Tua. Sehat-sehat Pak Tua ras Kak Arnia itadingkenndu, Bibi. Bage pe man Pak Tua, jenda nari ku pudi wari, ertambah-tambahna ka kesehatenndu, Pak Tua. Bik Tua enggo malem atena, Pak Tua, enggo ia jumpa ras abang ndai, enggo ia jumpa ras Bang Tua ndai, Pak Tua. Man Kak Arni pe, sehat-sehat kam, Kak, sampe lahiran, pemindon kami agindu. Ras Pak Tua ilah kam pagi tading, Kak, ula tadingken bapakta si sada i rumah, Bap. Man abang pe, jaga-jaga bapak ai, Bang, jaga-jaga kakak, kam gundari ai ras kakak aina jadi teman bapak arih, Bang. Aku pe la beluh gedang ngerana, mungkin tambahi dui. Sai mudah-mudahan hanjan atas sada parihan nasiam. Ase boi hema aha pe horja i tengah-tengah nasiam, boi hema jore merdalan i bagas malas ni uhur. On ma nina uhur nami, nasiam pe hema sehat-sehat haganupan, itadingken nasi besan on, sonai ge ro si hanami pe sehat-sehat. Jadi nina uhurku sonai ma, terima kasih ma. Agambi Rito Pipaca Panakotan Nisa Putangan. Ai enggo mi sirham setokin arina. Ngendo pala marsa lam tangan. Riap kita man dulingken, misir maham. Misir inang nami sir isi manurusken. nami si. Bain son, oda kon ma se. Yeay. Ha. Horas, horas, horas. Bage ka pe, kataken kami mbue bujur man kam kerina anak beru kami si enggo erlatih-latih lako pesikapken acara si sada wari enda. Terutama ngataken mbue bujur man kam runggun gereja si enggo ikut erlatih-latih i bas ndungi acara si ilakoken sada wari enda. Endam kata bujur arah kami nari, sahali nari ihatahon hanami terima kasih na begal hubani rombongan Pardahan pakon Parlopah, na domma pasikapken si panganan, ai ge pe si inumen, na domma nokanai ihahon hita i bas acara panorang sadari on. Sonai ma hata hambe-hambe nami, sahali nari Tuhan Naibata ma na mambere gogoh pakon pemasu-masuan bani nasiam ganupan man banta kerina. Mbue bujur arah kami nari mejuah-juah. Ketuahen kalak si mate, si mate i bas kiniteken man Tuhan, mulai genduari nari. Pekesahken me ia i bas latihna nari, sebab perbahanen-perbahanen merak-meraksa. O senina-senina, ate kami maka ietehndu min uga situhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengarapen. Tek kita maka Yesus enggo mate, janah enggo geluh mulihi, bage pe tek kita, maka kalak si enggo mate si tek man Yesus, ibaba Dibata pagi ku Yesus, gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu enda, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan. Labo pagi si lebe kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin, ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo meteh, kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagi si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak ndai i datas embun, guna njumpai Tuhan i awan-awan. Kenca bage tetap kita ras Tuhan. E maka siapul-apulenlah kam alu kata enda. Kata Dibata si jadi renungenta i bas raban wari enda, ibuat kami i bas Kitab Ketangkasen. Ketangkasen 21, ibenaken kari ayat 1 seh ayat 8. Bagenda kata Tuhan, Surga si mbaru ras doni si mbaru. Jenari kuidah surga si mbaru ras doni si mbaru. Langit si pemena ras doni si pemena enggo lesap, dingen lawit pe lanai lit. Janah kuidah kuta si badia e, Jerusalem si mbaru, nusur i Surga nari. I bas Dibata nari enggo sikap bagi sekalak penganten si enggo ipetik guna njumpai perpulungenna. Kubegi sora si megang ngerana i bas kursi kerajaan e nari, nina, "Genduari kemah Dibata lit i tengah-tengah manusia, ras manusia me Ia nggeluh, janah manusia jadi anak-anakNa me. Ringan me Ia i tengah-tengah manusia, janah Ia me jadi Dibata manusia. Iapusi Dibata me kerina iluh anak-anak e. Lanai pagi lit kematen, ceda ate, tangis, ntah pe si mesui, sebab si pemena enggo lepas." Jenari ngerana si kundul i bas kursi kerajaan e nina, "Nehenlah, genduari Kubahan kerina-kerinana jadi mbaru." Kenca bage nina, "Suratkenlah enda, sebab kata enda tuhu janah tertegi." Tole nina, "Enggo dung. Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh ku kedungenna. Aku kap Tuhan mula-mulana nari seh ku pendungina. Man kalak si muas Kubereken me lau inemen i bas ulu lau kegeluhen nari, la ertugur. Kalak si menang ialokenna me si enda. Aku me Dibatana, janah ia me jadi anakKu. Tapi kalak si percikcik, si la erkiniteken, si mbau lagu langkahna, pemunuh, kalak si perluah-luah, tukang sihir, kalak si nembah berhala-berhala, ras kerina si perguak, inganna e me lawit api ras kertah si garak. Enda me kematen si peduaken." Seh i jenda kata Dibata si bahan renungenta i bas raban wari enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas wari enda ateta ngerana kerna kata Dibata. Selaku kalak Kristen, maka sura-suranta arah kata Dibata enda reh tangkasna me man banta, uga kin si tuhuna kerna kematen. Si pertama, perpulungen si ikelengi Tuhan, kematen e merupaken sada dalan si enggo ipilih Tuhan, gelah banci kita jumpa ras Dibata dingen jumpa pedempak ayat. E nuduhken maka kematen e merupaken sada cara si enggo ipake Dibata. Janah i bas si Yesus sendiri pe, si kin memang Dibata, Ia pe ngenanami hal si seri. Ia pe ikut mate i kayu persilang. Kematen e pe harus ilalui, gelah enggo banci siidah dingen sigejapken secara langsung uga kin erti kematen e situhu-tuhu. E maka, adi sitatap uga Yesus ngalaken kematen, maka kepeken hanya untuk telu wari ngenca kematen e banci kuasai.